Mi rep kɛ yio̱w kä rep kɛ kuakni. Ɛŋu ci kulɛ lat ɔ? Ɛ change diɛn ci kulɛ nöŋ kä community mɔ. Ɛnɔ. Mi rep kɛ yio̱w salary, mi rep kɛ jɛ alo ca yuɔth nhial. Kä bi ji̱ nyɛ gathä kiɛ ni tin kɔn tin kuak kɛ ŋuani bi kɛn yio̱w kuakni bi kɛn kɛ rep nhial. Ɛŋu ci kulɛ lat ɔ? Lɛt ɛmɔ ɛn lat ɛ ci lat puɔ̱nydɛ cualɛ di, cualɛ zero work done. Ci lat ni baŋ baŋ. Ŋuɛn ɣöö ji̱n mi ci yio̱w ci kɛ rep, bɛ gua̱a̱n ɣöö ca kɛ kuakni ca jɛ bi rep a. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba kulɛ jek ɛ ni tin kɔn tin ca yio̱wkiɛn ca kɛ rep. Kɛ ɣöö ba yio̱w ba kɛ rep kä ba kɛ kuakni ba jɛ rep, nɔmɔ guiɛ jɛn ɣöö thilɛ lat mi ca lat. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lät ci lat ni kathaarɛ kiɛ ci lat ni baŋ baŋ. Ɛn ɣöö ba kuak rep i̱ kɛ ɣöö ca yio̱w ca kɛ rep. Nɔmɔni ɛ zero work, thilɛ mi ci lat puɔ̱nydu, go̱o̱ri jɛn ɣöö bi luc kä clear nyɔk nyɔk. Bi nyɔk ɛ guäc ɛn gua̱a̱n ɣöö mi rep ɛ yio̱w kɛn ji̱ nyɛ gath kä ti̱ti̱. Bi kɛn yio̱w bi kɛn kɛ wä rep. Kɔn ɣöö bikɛ yio̱w rep ŋa̱c jɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ti kumɛ tëëkɛ ti thi̱n. Ti ni tin kɔn tin, ti ni ti pinydiɛn tëëkɛ ti thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yio̱w rep kɛ jɛ kä ba kuak ba kɛ wä rep. Nyuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ la̱t mi ci la̱t.